Үтүө киэһэ буоллун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Эдуард Трудых. Тыа сиригэр дьиэни түргэнник тутар аныгы ньыма болҕомто киинигэр турар. Бүгүн республикаҕа норуот маастарын күнэ бэлиэтиир бэлиэтэнэр маныаха аналлаах сүрүн тэрээһин Өксөкүлээх атынан норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр ыытыллар. Оҕо иитиитигэр олоҕун отучча сылынан анаабыт педагог, спортивнай суруналыыс Владислав Коротов алтуон сааһын бэлиэтиир. Былырыҥҥыттан тыа сирин сыла биллэриллэн улуус тарга олох-дьаһах бары хайысхатыгар сэргэхсийии таҕыста. Аҥардас былырыын тыа сиригэр 33 133 тыһыынча квадратнай метр иэннээх олорор дьиэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. 18 мөлүйүөн көрүллүбүтүгэр бюджет салаатыгар үлэлиир 170 тыа сирин олохтооҕо дьиэлэммит. Тыа сиригэр олорор дьиэни социальнай тутуулар олоххо киллэриини тэтимирдиигэ нэһилиэнньэ бэйэтэ да ол иһигэр олохтоох урбаанньыттар да күүскэ ылыстылар. Маныаха аныгы ньыманан түргэнник тутуллар дьиэни дьон ордук сэргээтэ. Бу туһунан сиһилии Александра Охлопкова кэпсиир. 2012 сыл бүтүүтэ Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр ХИФУ устудьуоннарын бырайыагынан түргэнник оҥоһуллар эбиитин энергияны кэмчилиир кыахтаах дьиэлэр бэрт кылгас кэм иһигэр тутуллан дьэндэйбиттэрин олохтоохтор муодаргыы санаабыттара. Ол эрэн бу аныгы дьиэни бастатан туран ордук ыччат интэриэһиргээбитэ. Билигин тыа сирэ сайдыан наада. Маннык благоустроенный дьиэлэр элбэхтик тутуллуохтарын наада. Олохпут сайда турар, ол иһин бары маннык үчүгэйгэ талаһар буолуохпут диэн иһин маннык туппуттар олус үчүгэй. 2013 сыл республикаҕа тыа сирин кэлим сайыннары сылынан биллэриллээтин кытары түргэн тарҕан туттунуулаах инникини түстүүр санаалаах муниципальнай тэриллиилэргэ утуу-субуу тутуу үлэтэ тэтимирбитэ. Намнар сонургуу көрбүт түргэнник оҥоһуллар тутуулара билигин хас улуус ахсын тарҕанан, уонунан сылларга салгыҥҥа ыйанан турбут дьиэнэн хааччыллыы уустук боппуруоһун быһаарда. Үгүстэн бэрт аҕыйаҕы холобурдаатахха, Үөһээ Бүлүүгэ каркас олохтоох кулууп Даже, даже возможно региональный күрэхтэһиилэр кытта оҥоруохха сөптүн. Мирнэйгэ маһы холбуу тутуллубут панель, Майаҕа монолит каркастан биэс мэндиэмэннээх. Сылаас баҕайы эбит. Уонна оҥоһуута игин бэйэбитин бэйэбит көрөн оҥорор буолаппыт. Усуйаанаҕа эмиэ түргэнник тутуллар элбэх квартиралаах Орто Халымаҕа полистирол көмөтүнэн оҥоһуллубут сонун дьиэлэр үлэҕэ киирдилэр. Биһиги бу барыта бэлэм обуойдаах, уута-хаара барыта киирэн турар, ол иһин киир даҕаны олор бу мантан биһи наһаа үөрдүбүт. Ордук чуолаан хоту сиргэ дьиэни тутуу ороскуоттааҕын тиэйии-таһыы үлэтэ бытаанын, манна эбиитин сөптөөх үлэһит каадыр кэмчитин учуоттаан, мантан инньэ Саха сиригэр түргэнник тутуллар дьиэлэри элбэтэри Ил Түмэн өйөөтө. Үгүс тутуу үбүлэнэр инвестпрограмматын харчыта оннунан хаалла. Ол эрэн ордук тыа сиригэр аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир дьиэлэр элбиэхтээхтэрэ өйдөнөр. Билигин Ил Түмэн манна орооһон, правительствоны манна кытыннаран, бу хайысхаларга республика өттүттэн, государство өттүттэн, бюджет өттүттэн, сокуон өттүттэн көмө оҥоһуллуохтаах. Кинилэр инники өттүгэр мэһэйэ-таһайа суох бу нолуок өттүнэн, үп-харчы өттүнэн, сокуон өттүнэн хааччахтаныыта суох киһилии хаачыстыбалаах үчүгэй тутуулары ыыталларын туһугар. Хоту улуустарга мас тимир конструкцияттан оҥоһуллубут бэлэм дьиэ комплектарын илдьэн хомуйуохха сөп. Манна пенополистирол, базаль курдук итиини тутар билиитэлэри холбоон дьиэлэри тутуохха сөп диэн мунньах кыттыылаахтара бэлиэтээтилэр. Социальнай суолталаах объектэри олорор да дьиэлэри уонна чуолаан ыскылаат, хотон, базаль, гараж тутуутугар барсар чэпчэки ыстаалтан оҥоһуллар эркин конструкциятын собуота былырыын сайын Хаҥаласка аһыллыбыта. Собуот билиҥҥитэ аныгы кэм тутуутун киинниир биир сүрүн тэрилтэ буолар. Бастатан туран туох диэххэ сөп. Холобур, кыһын даҕаны монтажтахха сөп. Туох даҕаны сварката туга суох. Соединениета барыта болтовой. Так он пожаробезопасный, иккиһинэн, үсүһүнэн туох диэххэ сөбүй. Себестоимоһа кыра. Уонна манна куоракка барар буоламмыт транспортнай расходы эмиэ аччыгый буолар. Мунньахха Саха сиригэр тутууга туттуллар хайыр таас, испиэскэ, керамзит курдук минеральнай сырье саппааһа үгүс диэн эттилэр. Онон республиканы түөрт хайысхаҕа үллэрэн тутуу материалын оҥорор собуоттары тутуохха сөп диэн этии киирдэ. Олохтоох материалы тутуннахха сылга 20 000 кубометрга тиийэ пенобетону бэлэмниэххэ сөп эбит. Бу биһиэхэ Арктика уонна хоту улуустарга үрдээх наадалаах хайысха. Бюджет хачытын элбэҕи экономиялыга диэн былаанныбыт. Мокрый процесс диэн суох, ол аата штукатурка диэн суох, ол аата сүрүннээн олохтоох дьон үлэлииллэр. Ол эмиэ биһи качество буолуохандыбыт. Уонна маны биһи үлэлиир рабочайдарбытын тэрийэрбитигэр, бэлэмниирбитигэр учебный центр тэрийиэхпитин наада. Онно барыларын маннык бастаан бэлэмниэхпит диэхандыбыт. Үлэ-хамнас нуорма быраап өттүнэн чөкөтүлүннэҕинэ, түргэнник оҥоһуллар тутуунан дьарыктанар урбаанньыттарга төһүү буолуон сөп. Манна эбии саҥа үлэ миэстэтэ тахсыахтаах уонна тыа сирин дьонун дьиэлээһин тэтимириэхтээх. Бэлиэтээн эттэххэ, сыллата Саха сиригэр түөрт сүүстэн тахса квадратнай миэтэрэ олорор дьиэ үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн норуот маастарын күнэ. Бу бэлиэ күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын киинигэр улахан быыстапка аһылынна. Итиэннэ Саха Республикатын искусствотын үтүлэ деятелэ Александр Гоголев-Сата улуус айар үлэтин киэҥ көрүүгэ таһаарда. Саха сатаабата суох диэн маны этэн эрдэхтэрэ харах халтарыйар, санаа көнньүөрэр эйгэтэ. Уран уус дьонноох Саха сирэ быыстапкаҕа үс сүүстэн тахса талааннаах киһи кыттан бастыҥ үлэтин киэҥ көрүүгэ таһаарда. Саха сатаабата суох диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Харах халтарыйар, санаа көнньүөрэр эйгэтэ. Уран уус дьонноох Саха сирэ быыстапкаҕа үс сүүстэн тахса талааннаах киһи кыттан, бастыҥ үлэтин киэҥ көрүүгэ таһаарда. Дьөһөгөй сылынан биһиги улахан куонкурус биллэрдибит. Ону ити билигин быыстапканы көрдөххө, бу Дьөһөгөйгө аналлаах, сылгыга аналлаах элбэх үлэ киирэн турар уонна өссө биир хаамай интэриэһинэй куонкурус буолуоҕа культура сылыгар ананар куонкурус. Республикаҕа үс тыһыынчаттан тахса киһи эҥин кэрэ оҥоһугу кэккэлэтэр буоллаҕына, итинтэн 105-инэ норуот маастара үрдүк ааттаах. Намчы хатыҥ уонна чиргэл тиит мастан оҥоһуллубут кытыйа чороон Владимир Егоров үлэлэрэ. Маастар киһи кууран-хатан хайа ыстаммат, ууну-сииги өтүппэт гына оҥорорго манныгы сүбэлиир. Чэбэ кэлин диэн кэбиһэбин. Ол оннук диэбэккэ уһанар буолахына кини бириэмэтин таба туттахына кини хайдыба. Кини тыынар тыыннаах кун. Постоянно халгыҥҥа кини хамныы турар. Онно хатар кини устугун. Быыстапка ыҥырыылаах ыалдьыттара Алтай сирин уран тарбахтаахтара. Сис хайа эниэтигэр олохтоох уруу хаан кэриэтэ ыаллыы омукпут төрүт таҥастарын, ат көлө симэҕин туттар тэрили аҕалбыттар. Сарсын өссө маастар-кылааһы былаанныыллар. Если смотреть по металлу, то есть у вас в основном идет орнамент растительный, а у нас в основном идет стилизованные животные. Вообще очень хорошая работа. У нас такого уровня мастеров, по-моему, вообще нету. Дьэ, кырдьык, өбүгэ саҕаттан ситимнэммит дьоҕур атын омук культуратын кытта алтыһан-алтыһан бүгүҥҥэ тэнийдэҕэ. Ол гынан баран уран уус сүрэҕин сылааһын иҥэрэн, нарылаан чочуйбутун атын киһи үүт-маас сүһэн ылара сатамматын ааһан сокуонунан бобуллар. Бу авторскай быраабы иһин биир көмүскүүр бу норуот маастара бэйэтин ис хоһоонун этинэн-хаанынан оҥорбут уонна иккиһинэн буолан национальнай колориттаах. Биллэн туран, айыах-тутуох диэтэххэ, саха киһитин мындыр толкуйа байҕал кэритэ муҥурун булларбат. Оттон ол айылҕа маанылаабытын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдээри Үөрэх министерствотын иһинэн киин үлэлиир. Манна кырдьаҕаһыттан эдэригэр тиийэ үөрэтэллэр. Хомус оҥорорго, быһах оҥорорго үөрэтэбин. Заочнай да бар уонна седьмой лицейгэ оҕолору эмиэ үөрэтэбит. Быйыл бастакы курстарбыт. Оҕолору үөрэтэ сылдьабын, онно сүүрбэччэ оҕолоохпун. Норуот маастарын күнүн өссө биир сэргэх түгэнэ Александр Гоголев Сатал айар үлэтин түһүлгэтэ. Бөлүһүөктүү көрүүлээх, талааннаах киһи олох бүппэт мөккүөрүн туһунан ойуулааһына дьикти ураты толкуйдатар күүстээхтэр. Маны таһынан Сатал Уус саныыр санаатын хоһооҥҥо холбоон дьоҥҥо тиэрдэр. Образтар көстөн кэлэллэр. Ол ону уруһуйдуур арыый да судургу буолуо, онтон тылынан хоһуйар миэхэ арыый да уустук, ыарахан оҕус. Ол гынан баран ойуу даҕаны хоһоон даҕаны тэбис тэҥнэр дии саныыбын. Оҕолорум курдуктар иккиэн. Норуот маастарын күнэ киэн хабааннаахтык бэлиэтэнэр. Сарсын уус-иис кистэлэҥин сэгэтэн көрдөрүөхтэрэ, үөрүйэхтэрин үллэстиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускай маҕаныгар сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии чэрчитинэн республикатааҕы быыһыыр сулууспа байыастара 30 метр үрдүккэ көтө сылдьар бөртөлүөттэн быаннан түүгэр эрчилиннилэр. Бу дьарык бөртөлүөт табыгастаах түһэр сирэ суох түбэлтэтигэр көдьүүстээҕэ бэлиэтэнэр. Манна кыттыбыт бары биэһэн киһи сорудаҕы туйгуннук толордо. Министерстволар, ведомстволар биһиги бэлэмнэнии үлэтин ыытабыт. Мы бүгүн кыргы курдук республикатааҕы служба спасения тэрилтэ бу баһаарга даҕаны, дьону быыһыырга даҕаны Ньүгүнгүтээҕи, Алданнааҕы филиалларын дьонун хомуйан бөртөлүөттэн түһэргэ, дьону быыһыырга үөрэх ыыта сылдьабыт. Бу күннэргэ Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министрэ Иван Слепцов ыйааҕынан министерство иһинэн үлэлиир Туймаада үп агропромышленнай компания салалтата Арктика сылынан Эдьигээн улууһугар тиийэн үлэлээтэ. Бөлөх Бэстээх, Баахынай, Эдьигээн нэһилиэктэрин олохтоохторун кытта көрсөн, туруорсар боппуруостарын кыһалҕаларын иһиттэ техника ылалларыгар, дьиэ тутталларыгар, холдинг тэрийэллэригэр Туймаада компания мэктиэһит буоларын туһунан оройуон баһылыгын кытта сөбүлэҥ түһэристэ. Быйылгы ити дьылга Арктика сыла биллэриллибитинэн диэммит биһиги чуолаан оттон көмөлөһөр сыаллаахынан һиллэбит. Онон нэһилиэктэр туруорбут кыһалҕаларыгар билигин техника ылыыларыгар, трактор ылыытыгар уонна элбэх киһи кредит ылаһатыырыгар поручитель буолабыт диэммит түөрт пуунуттан киллэрдибит. Авон бэһис хаарын улларбыт Абый уолбут нэһилигин олохтооҕо Анна Михайловна Жиркова билигин даҕаны сэргэх, кыһыннары-сайыннары хара үлэттэн илиитин араарбат буолан түбүк үөһүгэр сылдьар ытык кырдьаҕаһы кытта биһиги Абыйдаа корреспондеммыт көрүстэ. Анна Михайловна Абыйга биллэр булчут Жирковтар сыдьааннара. Түөрт уол ортотугар соҕотох кыыс төрөөн үөскээбит буолан, Кыра сааһыттан тыаҕа сылдьарын, бултуурун, алтыырын сөбүлүүр. Соторутааҕыта 85 сааһын туолбут кырдьаҕас билигин да түбүк үөһүгэр сылдьар. Ол курдук булчут бырааттарыгар булт мындыр абылаҥар сүбэлиир-амалыыр, күндү түүлээх кылаанын көрөргө-харайарга, астыырга үөрэтэр-такайар. Салгын ситария манна сааһын бырааппар ыллыытаарыйа манан хуол баар буолааччы хаһан баҕарар онон көмөлөһөннөрө манна тыаҕа тахсаммыт тиргиитээччи. Итини сэргэ үтүлүк уктас тигэн күн солото суох, мууһугар-маһыгар көмөлөһөр бырааттарын барыларын илии тутуурдаан ыытар. Анна Михайловна сэрии сылларыгар кыһалҕаны, эрэйи көрөн улааппыт буолан, дьон олоҕо тупсарыгар, оҕолор эдэр ыччат кыһалҕаны билбэккэ үөрэхтээх, үлэлээх буола улааталларыгар бэйэтин этиилэрин көмөтүн тиэрдэ олорор. Дьон убаастаан кинини ытыктаан, кини тылларын толоруу, холобур билигин учууталлар үөрэтэр оҕолоро кинилэр тугу үчүгэй этэллэрин барытын оттон убаастаан ылынан иһэллэрэ дьиэлэригэр-уоттарыгар оскуола режимин тутуһаллара уонна дьиэ олоҕун барытын билэргэ, көмөлөһөргө үөрэннэхтэринэ киһи буолан тахсар буоллахтара. Кини дьиҥнээх айылҕа оҕото. Кырыйдым-ыарыйдым диэбэккэ, билигин даҕаны дьиэ таһыгар туһахтанан, мантан саас дойдутун көй салгынынан тыынан, доруобуйатын чэбдигирдэ сылдьар. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Бүгүн Эрэл культура дьиэтигэр республикатааҕы коррекционнай интернат оскуола иһинэн үлэлиир Сардаана айар студия үлэтин хамнаһын кэпсиир хаартыска иһинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Тустаах оскуола бүтүн республикаттан мөлтөхтүк истэри күүстэн тахса оҕо кэлэн үөрэнэр. Мантан айар студияҕа биэһинчэ оҕо дьарыктанар. Куруһуокка оҕолор муода араас хайысхатын баһылаан, бэйэлэрэ айан эскиистээн таҥастары тигэн таһаараллар. Кинигэҕэ студия үлэтин устатын тухары айан таһаарбыт бары коллекциялара уонна үгүс ситиһиилэрэ таҥыллан киирдилэр. Бэйэбит постановка оҥоробут, театрализованная постановка хас биирдии коллекцияҕа. Уонна ол коллекцияларын бу оҕолор бэйэлэрэ же тигэн бараннар бэйэлэрэ же көрдөрөллөр. Уонна былырыын 2013 сылга биһиги студиябытыгар образцовая детская студия Республики Саха диэн улахан ааты иҥэрбиттэрэ. Оҕо иитиитигэр олоҕун отучча сылын анаабыт педагог, спортивнай суруналыыс, икки тылынан холкутук үлэлиир талааннаах редактор Модун спорт национальнай көрүҥнэрин киинин медиа бөлөҕүн салайааччыта Владислав Коротов алтыон сааһын бэлиэтиир. Үбүлүөйү кытары үбүлүөйдээх киини кытары биһиги корреспондеммыт Нюргияна Егорова көрсөн кэпсэттэ. Олохтоохтор кэпсэтэллэр үккү икки кыраһыабай баайы французскай учуутала кыргыттар кэлбиттэр диэн. Биирэ уһун ордук дииллэр. Уһуна мин ол. Уһун анны бардылы куударалаттахтаах. Владислав Петрович төрдөн сыллааҕыта Курбуһах оскуола-интернатыгар үлэлии тиийбит кэмин саныыр. Кини олоҕун икки кэрчиккэ араарар – педагогика уонна спортивнай журналистика. Уус Алдаҥҥа, Намҥа, Бүлүүгэ, Сунтаарга оҕо дьиэлэригэр тэрийээччи, баспытаатал, психолог, директор буолуталаан Педагогика бары кэрдиистэрин ааспыта. Ииппит-үөрэппит оҕолоро билигин араас дьылҕалаах, үтүмэн үлэлээх, ыал ийэлэрэ-аҕалара буолан олороллор. Кыра да оҕону улахан да киһини кытта явно кэпсэтэр эйэҕэс уонна сразу киһини маннык дууһатынан ылан кэбиһэр этэ. Киһи наһаа үчүгэй киһи диэн этэр уонна директор уонна бу иитин таһаарбытыттан бу биһи бу кэлэн турар турарбытыттан өйүөрэбин уонна киһи дьон буолбутуттан Куһаҕан быстах дьылҕаламмыт диэн үрдээх аҕыйах киһи тарбаҕынан ааҕар. Ол оннугар балаҕан үчүгэй дьон буолбуттара. Миигин билиҥҥэ холобур бэйэбиттэн икки-үс сыл балыс дьоннор папа диэн ааттыыллар. Онтон мин наһаа үөрэбин. Тулаайах ыарахан дьылҕалаах оҕолорго бары кыһамньытын ууран, төрөппүт тапталын иҥэрэн үгүс киһини атаҕар туруоран олох сырдык суолугар сирдээтэ. Онтон 2001 сыллаахха Владислав Петрович дьылҕата суруналыыстыка эйгэтин тутуспута. Спортивная Якутия хаһыакка наар суруйар этим. Главный редактора Сергей Шишигин миигин көрөн, бэлиэтии көрөн, биһиэхэ үлэлии кэлэҕин дуо диэбитигэр ону сөбүлэһэммин олох олохпун тостууларытан журналистикаҕа кэлэн хаалбытым. Спорт умсулҕаннаах эйгэтигэр үлэлээбит кэмигэр түөрдүнтэн тахса кинигэни суруйан редакциялаан таһаарда. Владислав Коротов улахан күрэхтэһиилэргэ пресс-кииннэри да салайда, сүбэ-ама биэрэн, манна да иитэн-үөрэтэн таһаарбыт биир идэлээхтэрэ элбэхтэр. Кинини бары убаастаан Петрович диэн ыҥыраллар. Билиҥҥээҥҥэ күн бүгүҥҥэ миэхэ сүбэ-амам биэрэр. Кини олох миэхэ бу именно спортивнай журналистикаҕа бэйэм учууталым курдук сыаналыыбын. Петрович өссө биир үлүһүйүүтэ хаартыскаҕа түһэрии. Куруутун фотоаппарат кыбыныылаах сылдьар буолан, хаартыскаҕа түспүтүм да аҕыйах диэн этэр. Тустууну саха төрүт көрүҥнэрин сэҥээрээччи, сытыы бөрөлөөх суруналыыс, редактор, аҕа табаарыс Владислав Коротов спорт баай историятыгар суруйуута, устуута, түһэриитэ өссө да элбии турдун. Нургана Егорова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.